Bayazid Al-Bastami Taifir bin Isa Sayyidi Syekh Muhammad bin Abdul Karim As-Samman Al-Madani wa Khalifati Syekh Maulana Muhammad Arsyad bin Abdullah Banjari wa Syekh Haji Imam Abdul Samad Wali bin Syekh Abdul Samad Sirajuddin Syekh Muhammad Haji Muhammad Kasyif Anwar bin Haji Ismail Banjari Syekh Muhammad Zaini bin Abdul Ghani Syekh Syarani Abdan Syekh Syarani Ali Syarani wa ila ruhi Syekh Haji Muhammad Aini bin Haji Ali Syekh Salman Al-Farsi Syekh wa ila ruhi walidina wa masyayikhina wa muallimina ajma'in wa ruhi jami' ikhwanina al-muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat. Allah karim al-mannan ar-rahim ar-rahman taghshahum birrahmah wal maghfirah yu'idu alaina wa yu'idu alaina wa ahli baldatina ajma'in min barakatihim wa asrarihim wa anwarihim wa ulumihim wa nafahatihim wa khususiyatihim wa karamatihim fid din wa dunya ukhra. Wa an yarzuqna fahman nabiyyin wa hifdzal mursalin wa husnal khatimah fi amnin wa afiyatin wa salamah ala hadhihi niyyat wa ala kulli ma nawa bihi as-salafus salih. Wa ila hadratin Nabi al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammad al-amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim, wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Al-Aziz al-Alim, adada kulli harfin kutiba aw yuktabu abadal abidin wa dahrad dahirin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wa saddid lisani wa hdi qalbi bi jahin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah wa syukrulillah, sanantiasa kita panjatkan ke hadrat Allah Subhanahu wa Ta'ala atas segala nikmat-nikmatnya yang tidak terhingga banyaknya kepada kita. Salawat serta salam semoga selalu Allah curahkan untuk baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta seluruh keluarga beliau, para sahabat dan orang-orang yang mengikuti ajaran beliau ila yaumil qiyamah. Qala musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi jami'i ulumihi fid darain, amin. Qala wa tas'adul hafazatu bi amalil abdi min salatin wa zakatin wa siyamin wa hajjin wa umrah wa khuluqin hasan wa sumtin wa dzikrillahi ta'ala wa tusyayyi'uhu malaikatu sab'i samawat hatta yaqta'ul hujuba kullaha ilallahi ta'ala. Fayaqifuna baina yadayhi yashhaduna lahu bil amali shalih al mukhlasi lillahi ta'ala. Fayaqulullahu ta'ala, "Antumul hafazatu ala amali abdi wa ana raqibu ala qalbihi, innahu lam yuridni bihadzal amal wa arada bihi ghairi fa alaihi la'nati." Fataqulul malaikah kulluha, "Alaihi la'natuk wa la'natuna," wa taqulus samawatu kulluha, "Alaihi la'natullahi wa la'natuna," wa tal'anuhu samawatu sab'u wa man fihinna. Artinya, sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan naik malaikat hafazah itu dengan amal hamba daripada sumbahyang, zakat, dan puasa, dan haji, dan umrah, dan perangai yang baik, dan diam, dan zikir kepada Allah, dan mairingi akan dia oleh segala malaikat yang ada di tujuh langit, hingga memutuskan melewati mereka itu akan segala dinding sekaliannya sampai kepada hadrat Allah Azza wa Jalla. Maka berhenti segala malaikat itu di hadapan hadrat Allah, padahal naik saksi mereka itu baginya dengan amal yang saleh lagi ikhlas bagi Allah Ta'ala. Maka firman Allah Ta'ala bagi mereka itu, "Kamu sekalian memeliharakan atas zahir amal hambaku ini, dan aku menilik, aku memeriksa, mengawasi di atas hatinya, bahwasanya ia tidak berkehendak dengan amal ini akan daku, dan berkehendak ia akan yang lain daripada aku. maka atasnya laknatku. Maka berkata malaikat sekaliannya, atasnya laknatmu dan laknat kami. Dan berkata tujuh patala langit sekaliannya, atasnya laknat Allah dan laknat kami. Maka pada ketika itu melaknat, mengutuk akan dia oleh tujuh patala langit dan segala yang di dalamnya. Naudzubillah. Nah, ini masih kita menyambung pelajaran kita tentang membicarakan daripada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang panjang hadisnya, yaitu tentang masalah bahwasanya di langit itu ada tujuh penjagaan. Nah, setiap satu langit itu ada malaikatnya nang menjaga, nang memeriksa amal ibadah kita barataan. Jadi kada mudah telah baamal ibadah tuh sudah ngalih. Amal ibadahnya tuh sudah ngalih. Napa jadi ngalih? Pertama, melawan hawa nafsu. Nah, nafsu itu apabila cagar urusan nang baik tuh cirinya baik, nang kita gawi tuh cirinya baik adalah nafsu tuh kulir. Nah, itu misalnya sumbahyang, puasa, dan lain, baca Quran dan lain sebagainya, itu kulir banar nafsu. Nah, itu tandanya bagus. Kemudian dikarasi sudah nang kulir-kulir tadi, menggawi tuh kulir, marut, dikarasi ya. Nah, lalu terjadilah ibadah. Nah, imbah itu ibadah-ibadah nang kita gawi seharian ini atau seharian nang nyata tuh sehari, ibadah sehari, sehari, sehari itu, nah, itu saban hari dibawa malaikat naik ke atas langit, mulai langit pertama sampai ke langit ketujuh. Nah, dibawanya. Ada di langit pertama malaikatnya ngarannya ana sahibul gibah, malaikat spesial menjaga, maawasi tentang gibah, menyambati urang. Nah, apabila di hari itu si hamba ini, nah, di hari itu, nah, di hari nang inya baamal-amal tadi, di hari itu ada inya menggawi dosa, menyambati urang, maka di langit pertama amal ibadahnya tuh ditolak bulikakan kepada nang baamal, pukulakan ka muhanya, kada diterima amal ibadahnya karena inya hari ini ada menggibah urang, menyambati urang. Nah, habis nang sing lapahan digawi, diamalakan tadi, sakalinya kadada baharga, kada baharga. Sampai di langit kedua pulang ada malaikat fakhar ngarannya. Inya artinya spesial menjaga amal ibadah. Kalau pina nang baamal ibadah ini di hari itu, di waktu itu ada inya itu berbangga-bangga, membanggaakan amal ibadahnya kepada manusia. Nah, model kaya handak minta puji haja lawan urang tah. Nah, amal ibadahan kalau jadi baamal ibadah tu lah, pertama amal ibadahnya ngalih, menggawinya pulang ngalih, kemudian memeliharanya tuh ngalih jua supaya amal ibadah ini diterima Tuhan. Nah, itu ngalih lagi, ngalih lagi. Nah, kalau mengucap subhanallah, kita alhamdulillah nyaman aja subhanallah. Nah, apakah diterima Tuhan subhanallah kita tadi, kada tahu lagi. Nah, tapi tetap aja pang kita bausaha, tetap aja bausaha ikhtiar, tetap aja kita baamal gitu. Cuma kada cukup imbah sudah tagawi amal ibadah tu nah, lalu rasa tuntung ai, rasa asa lapang ai, kada cukup sampai di situ. Masih ada di hati kita itu lagi timbul baganangan, diterima Tuhan jua kah, kada kah, itu lagi masalahnya. Karena apabila Tuhan kada menerima, lamun Tuhan kada menerima telah kada dapat ridha Tuhan. Nah, kada dapat rahmat Tuhan, kada dapat keampunan Tuhan, rugi kita. Nah, jadi artinya amal ibadah nang jadi pahala itu amal ibadah nang ditarima oleh Tuhan. Nah, sekira ditarima tadi, iya nang di antaranya penyakit-penyakit batin ini nah, kita jauhi. Nah, lamun kita baamal ibadah secara zahir rajinan, tapi nang pamantang-pamantang nang ini nah tagawi, amal ibadahnya itu kada payu, kada dapat pahalanya, fadilatnya, keutamaannya, kada dapat. Nah, jaka umpama urang badagang tuh, kada payu lah, barangnya lengkap, Apa haja ada di situ, bilang supermarket kalo tokonya ngitu. Apa haja, mulai harga murah sampai harga larang, mulai parabut dapur, parabutan rumah, baju pakaian, langkap di situ. Apa haja ada. Tapi kada urang-urang saikung kadada nang manukarinya, kada apa-apa jua. Nah, kaya itulah amal ibadah. Nah, jadi pamantangnya ini nang dijaga nah. Biar nang wajib-wajibnya haja gawian ta, nang wajib-wajibnya haja. Tapi pamantang dijauhi. Nah, ini nih ya, ya. Nyaka istilah urang garing tu lah, anu, minum ubat tu kada tapi hakun, tapi pamantang menjaga. Insya Allah mau aja sehat. Mun ubat diminum, pamantang dihantup jua gitu. Buang duit banar baubat nang itu. Imbah itu langit ketiga, samalam nih kita buliki sadikit supaya ingatan. Langit ketiga ini kibir, ada parasaan marasa hibat di hati, lalu mahina kapada urang lain. Nah, itu habis amal ibadahnya kada ditarima. Nah, langit kaampat ini ujub, ada di hati tu marasa bangga, bangga diri, kada ingatan ini sebenarnya nikmat Tuhan, parasanya ini kahibatan inya, kada ingatan bahwa ini pertolongan Tuhan, taufik dari Tuhan. Nah, ini ujub. Kalau kibir tadi mahina ka urang pulang. Nah, itu campurannya. Bertambah mahina ka urang tah, itu kibir. Nah, nang kalima pulang ini ada hiri dengki di hati. Nah, iya ta, kada diterima Tuhan jua. Masih ada lagi pahirian lawan urang tah. Hiri itulah malihat urang lain tu talabih pada kita, lalu kita tu hati kada nyaman. Nah, itu sudah ada tu masuk dah hiri sudah. Nang mana akhir-akhirnya kaina lamun kada dibuangi sifat hiri di hati ni kada dibuangi, akhir-akhirnya kaina baganal, baganal sampai kaina mancita-cita anggaran urang nang talabih pada inya itu kaina kalah, hilang nikmatnya. Jaka umpama sugih, bangkrut inya. Oh, jakanya inya tarhormat, mudahan kaina dihina urang. Dan kaina nikmatnya itu bapindah kalah saurang. Nah, itu tuh. Itu hiri di hati kada kawa jua diharagu nang kaya ini adalah. Nang kalau diharagu nang ini di dalam hati, matan marugiakan. Langit nang kaanam pulang urangnya kada panyayangan. Kada panyayangan. Anu, kada tatahu lawan urang garing kada bisa manduaakan, urang kamatian kada bisa manduaakan, kada tapi parduli itu lawan urang tu nah. Masa bodoh. Heeh, jar urang Jakarta tu, lo lo gua gua. Nah, ini iya jua nih, kada baisi sifat penyayang lawan manusia, kada ditarima jua amal ibadahnya. Han. Pamurunan haja urang tu, pamurunan. Antu nang kaanam, nah, langit kaanam itu penjaganya. Nah, langit nang katujuh ini sakalinya baamal ibadah kada mahandaki Allah. Inya baamal ibadah jua, rajinan, banyak lagi. Tapi hatinya ini nah kada mahandaki Allah. Nya kada handak lawan Tuhan baibadah tu. Inya supaya dinilai oleh orang-orang ahli fikih, dinilai hebat oleh orang-orang alim, inya mancari supaya terkenal, popularitas jua bahasa urang wahini. Nah, inya handak minta akui bahwa dirinya itu alim, hibat, paamal ibadah, handak minta pangakuan urang. Nah, handak banar urang tu. Maka nang diuntingnya ni panilaian daripada urang-urang ahli fikih, urang-urang alim, itu nang dicarinya panilaiannya di situ. Nah, rusak jua itu, kada payu jua di sisi Tuhan itu. Nah, ini pula nah, nang hari ini bacaannya naik malaikat tadi mambawa pahala, mambawa amal sumbahyang, bazakat, puasa, bahaji, baumrah, akhlak nang baik, urangnya pulang kada banyak bapandir, ambak urangnya kada pamandir. Nah, itu bagus jua. Katuju bazikir, katuju bawirid, mu malaikat mambawa ka atas sampai ka langit katujuh, sampai ka hadrat Allah. Nah, ini bukan Tuhan batampat lah, kayaknya itu bahasanya tuh. Artinya berhasil melewati sampai ke langit ketujuh. Nah, Malaikat ini bersaksi bahwasanya ini amal nang bersih, amal soleh nang bujur-bujur bersih karena Allah, jar malaikat ini kada betah lagi. Langit ketujuh sampai meliwati sudah. Berarti kada ada lagi penyakit-penyakit di hati tuh. Dikira malaikat nih. Sakalinya ujar Tuhan, ujar Tuhan lawan malaikat hafazah nih, ikam, ujar Tuhan, barataan bagus haja sudah manyimpaniakan amal ibadah umat hambaku, manjagaakan, maantarakan sampai maliwati langit katujuh. Tapi jar Tuhan, nang sabujurannya isi hatinya, nang di dalam hatinya itu nah aku nang tahu. Nah, malaikat kada tahu sabujurannya isi hati kita nih. Ujar Tuhan, tatap inya baamal ibadah tadi kada handak aku, inya kada handak lawan aku, kada. Nah, kan nya kaya ini lah. Ilmu lah, nuntut ilmu, baamal, bawirid, ini nang bujurnya itu mahandaki Tuhan, supaya parak lawan Tuhan, supaya disayangi Tuhan, supaya diridai Tuhan, itu nang bujur. Kita nang balalajaran kini nah, niatan di hati musti kita pasang di hati, kita baikrar di muntung, bapasang di hati bahwasanya manggawi amal-amal nang kaya ini nah, ulun Tuhan ni handak lawan pian, handak diridai pian, handak hampir lawan pian, han kaya itu. Inya ini, jar Tuhan, hamba nang ini kada handak aku. Nah, itu, itu. Inya handak nang lain daripada aku, jar Tuhan. Nah, ya betul lah. Maka orang ini, jar Tuhan, kuberi laknat, dapat laknat. Laknat tu lalawanan daripada rahmat. Nah, kada diberi Tuhan rahmat, dapat laknat. Ujar malaikat pulang barataan, atas inya laknat pian, wahai Tuhan, dan kami barataan malaknat jua, jar malaikat. Nah, disumpahinya oleh malaikat. Ujar langit pulang katujuh lapisnya, atas inya laknat Allah, kami malaknat jua, jar malaikat. Jar langit lah. Nah, pokoknya malaikat, langit-langitnya iya jua umpat malaknat jua. Allah Ta'ala ti pang sudah malaknat. Jadi barataan malaikat sampai langit nang katujuhnya barataan malaknat kepada orang itu. Han, iya tu lah. Jadi bakaku ikhlas tu nyaman haja. Tapi nang tahu bujur ikhlas tu Allah Ta'ala. Kan berat kalo tu lah. Baamalnya sudah berat. Supaya ikhlas pulang berat lagi, ngalih lagi tu, ngalih lagi. Ya, nang diusahakan ya kita tetap aja. Jadi kita ni baamal ibadah kada kawa ampih. Kita nuntut ilmu, baibadah itu kada kawa ampih, tarusakan haja. Itu memang tugas kita sebagai hamba adalah ilmu ibadah, itu tugas kita sebagai hamba di atas dunia sini nah, nuntut ilmu, baibadah itu kada baampihan. Artinya terus kita memperbaiki diri, memperbaiki diri, memperbaiki diri. Itu pang. Nang mana nang salahnya kita minta ampun, bataubat, kaya itu pang. Nah, nang diharapakan apa lagi? Rahmat Tuhan. Itu aja lagi. Mudahan Tuhan sayang aja lagi, itu aja lagi. Lamun kita handak salamat di akhirat, maandalakan amal ibadah, rasanya kada, asa kada kawa. Di langit pertama gin kira kada sampai am dah kena. Napa muntung nih masih bahanu, han. Kaina tuh muntung banar taumpat, kakawanan taumpat manyambati urang kaina. Ya, kada tarasa muntung tuh manyambati urang tuh tarasa, apalagi sudah basasambat tuh tabiasa. Manyambati urang tuh tabiasa. Inya kada marasa salah lagi. Han. Kalinya karasaan nah, basasambatan tuh kada karasaan. Tabarung lagi hati, lagi hati pusang kah, tasambati ta? Atau hati kada sarik lawan inya, kada pusang, tapi kakawanan pina rami bawawarahan, umpat jua bawarahan, nah, umpat jua maiihakan, iih kam jar. Nah, iya jua ta umpat maiihakan tu. Han, jadi untuk harapan salamat tu bilang tipis banar. Jadi kada lain sudah jalannya, Roja, roja tu artinya maharap rahmat Tuhan aja lagi, baamal ibadah tatap jalan, kita sumbayang tatap jalan, baca Quran, bawirid, baca salawat, istighfar tatap haja jalan, tahajud, sumbayang bajamaah, jalanakan aja itu. Nah, selama masih hayat di kandung badan, kada baampihan. Cuma ingatakan hati, di hati nih kita maharap rahmat Tuhan aja lagi. Syafaat Nabi, syafaat wali-wali, rahmat Allah Ta'ala, itu aja lagi nang nyaman. Lamunnya nang handak masuk surga lantaran amal ibadah, asa kada harapan, kada mayu, kada mayu amal ibadahnya. Kada mayu. Kaya itu jua orang-orang saleh tu maharap rahmat Tuhan jua. Cuma amal ibadah digawi lah, mun maharap rahmat Tuhan aja, tapi suruhannya kada digawi, suruhan Tuhan itu mahayal banar ai. Kaya urang tu kan handak kanyang, bawa makan, nah, gitu. Qala Muazun. Nah, sambungannya pulang. Qala Muazun, qultu ya Rasulullah, anta Rasulullah wa ana Muaz. Fa kaifa najatu li wal khalas? Qala iqtadi bi wa in kana fi amalika naqsun. Ya Muaz, hafiz ala lisanik minal waqi'ah fi ikhwanika min hamalatil Qur'an. Wahmil dzunubaka alaika wa la tuhammilha alaihim. Wa la tuzakki nafsaka wa tazummahum. Wa la tarfa' nafsaka alaihim. Wa la tudkhil amala dunya fi amal akhirah. Wa la tura'i bi amalika. Wa la tatakabbar fi majlisika fi wad'ihim likai yahdharan nasu min su'i khuluqika. Wa la tunaji rajulan wa indaka akhar. Wa la tata'azzam 'alan nas fa tanqati'a anka khairatu dunya wal akhirah. Wa la tumazzikil nasa fatumazziqaka kilabun nar yaumal qiyamati fin nar. Qala Allah Ta'ala, "Wan nasyitati nasyta." Hal tadri ma hunna ya Muaz? Qultu ma hiya bi abi anta wa ummi ya Rasulullah. Qala kilabun fin nar tansyatul lahma wal azma nasyta. Artinya kata Sayyidina Muaz, nah, sahabat Nabi nih, nang Nabi langsung mamadahi sidin. Maka sembahku, ya Rasulullah, engkau Rasulullah, dan aku adalah Muaz. Aku ni urang biasa, pian Rasulullah, ulun kayapa? Betapa lepas, nah, betapa lepas bagiku, jar sidin. Artinya, kayapa ulun handak salamat, wahai Rasulullah? Mun pian Rasulullah, pasti haja sudah ahli surga. Ulun nang kayapa? Dan betapa suci bagiku yang demikian itu, han. Rasanya ulun kada kawa nang kaini. Asa kada bersih lagi ulun nih, amal ulun asa kada bersih lagi. Nah, maka sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, lalu Nabi memadahkan caranya supaya salamat nih kayapa. Ikuti olehmu akan daku, ya Nabi. Dan jika ada di dalam amalmu itu kurang sakalipun. Nah, ringkasnya jar Nabi, ikam ikuti aku haja. Apa nang kusuruh digawi, apa nang kularang dijauhi, samampunya. Nah, tah, samampunya haja. Kan jika di dalam amalmu itu kurang, ya lah, pasti dah kurang, pasti dah kita urang sumbayang subuh ti haja nah. Jangan-jangan satangah rakaat ha khusyuknya. Satangah rakaat haja khusyuknya, tangah duanya malamun lah, mikirakan itu lah, inilah. Kan. Ih pulang, mun sakadar kada khusyuk aku kurang labih busia ria. Jadi mun sakadar kada khusyuk lah paling kosong, kosong aja, jangan tuh kosong, anu badusa kada, bapahala kada. Nah, lamunnya isinya ria, ujub, takabur, itu kadanya jadi dosa. Nah, jadi dosa. Jadinya Nabi ikuti aku. Nah, jadi kan tentu kita mengikuti Nabi itu amal. Mutaba'ah tu amal. Nah, apabila amal musti didahulukan ilmunya dahulu. Nang kayapa garang Nabi? Nang kayapa Nabi musti belajar kita. Handak mangikuti itu kan musti tahu dahulu. Nah, berarti belajar artinya belajar ilmu agama, belajar. Tahu kita, oh, Nabi baudu kaini, Nabi sumbahyang kaini, Nabi apa misalnya bejakat puasa kaini. Nah, begitu pulang kayapa etikat Nabi, etikat sidin tuh kayapa. Nah, kaini, kaini, kaini kita turuti. Begitu akhlak Nabi nang kayapa kita turuti samampunya tadi, Bang, samampunya. Nah, Jadi mulai iktikad Nabi nang kaya apa, amal ibadah Nabi nang kaya apa, kemudian akhlak Nabi nang kaya apa, kita pelajari, kita amalakan sehari-hari. Nah, itu tuh. Biar kurang jar Nabi, artinya kada sampurna, biar aja seadanya. Hai Muaz, jar Nabi pulang, pelihara olehmu atas lidahmu daripada menjatuhkan akan kejahatan di dalam saudara yang muslim daripada yang menanggung akan Quran, yakni yang mengamalkan akan hukum yang di dalam Quran. Pantangannya pulang. Nomor satu, jar Nabi, muntung lah, muntung jaga. Jangan sambarang bapandir. Ha, jangan manyambati urang, jangan mahina urang, apalagi urang itu urang nang maamalakan hukum Al-Quran, urang nang maamalakan ilmu. Ha, jaga lidah, jar Nabi. Nah, dan tanggungkan akan dosamu atas dirimu dan jangan engkau tanggungkan akan dia atas mereka itu. Nang kadua, jar Nabi lah, akui diri tu salah tu diakui, jangan manyalahakan urang haja. Nah, gitu. Nah, ini barat nih, mangaku kasalahan diri, nang nyaman tu manyalahakan urang. Aku jar wahini, ini misalnya nih, kada tapi handak lagi pina turun ka tanah bakawanan apa. Nyapang jar kakawanan jar bilang kadada nang anunya, asa kada cucuk lagi bakawanan saurang, asa ada nang pasnya lagi kakawanan nih. Oh, jadi marasa diri tu asa tahibat kala pada urang. Jadi nang kada pas lagi ta. Karena maanggap masyarakat ni sudah kada baik lagi. Jadi aku kada handak lagi banyak bakawan, kaina aku taumpat-umpat jua kada baik. Nah, ini nih berarti maanggap urang jahat, saurang nang baik pada urang. Nah, ini salah. Nah, tanggungkan dosamu atas dirimu dan jangan engkau tanggungkan akan di atas mereka itu. Nah, kakui saurang jua nang salah marganya. Sampai ada urang bahari, sidin ni wukuf di Arafah waktu haji. Nah, jar sidin di padang Arafah, lamunnya Tuhan kada maampuni dusa urang-urang nang wukuf di padang Arafah ini nah, gara-gara aku tuh ada taumpat jua di sini, jar sidin. Hon, kaya itu. Sampai ada urang lain lagi kada hakun umpat sumbayang istisqa. Nya sumbayang istisqa tuh urang nih kada mau hujan di kampung, no, lawas banyu sudah karing, sumur karing sudah. Lalu kan disunatakan sumbayang istisqa. Nah, minta sumbayang, minta hujan lawan Tuhan. Nah, sampai ada di tempat situ urang saleh, aku jar sidin kada kawa umpat sumbayang istisqa. Kenapa? Aku jar sidin kaina kalau gara-gara aku umpat di situ, Tuhan kada manurunakan hujan. Karena aku sidin panjajahatnya di kampung sini. Hon, kaya itu. Perasaan di hati tah. Ini di hati andaknya. Padahal sidin paamal ibadah sagalaan, tapi parak ni pang. Nah, iya. Kada nang inya jar jadi nang kada mau hujan ni gara-gara buhan kampung ni pang bilang banyak banar bisi dusa. Itu pang. Jadi bilang kada sing hujanan, nah, menyalahkan urang aja saurang, apa tuh saurang apa banyaknya dusa. Sampai di ada ngaran kitab Tanbihul Mughtarrin, itu akhlak-akhlak orang saleh. Apabila bini sidin tuh misalnya lah kada maasi dinasihati, atau anak sidin kada maasi diberi nasihat, itu nang disalahkan sidin, sidin tuh. Berarti sidin aku lagi nang kada ikhlas memberi nasihat. Muntungku ni ibarat parang tuh tumpul jua. Ha, jadi basusuruh tuh kada mampan. Ya, ibarat parang tuh tumpul disayatakan, disumbalihakan kada kawanya mantul. Nah, jadi sidin nang beistighfar, nang menangis minta ampun lawan Tuhan gara-gara dosaku jar sidin jadi biniku ni nang anu kada maasi ditagur, anakku kada maasi ditagur gara-gara dosaku. Han kaya itu urang saleh tah. Kada nang ikam ini kada paasian, aku baibadat, ikam pangulir, gara-gara ikam habis kada parajakian kita nih hidup. Wah, itu tuh yang bini. Bini aja disalahkan. Kada akhlak urang kada kaya itu. Nah, jadi ini dosa kam tanggung sita. Jangan engkau tanggungkan akan di atas mereka itu. Dan jangan engkau sucikan akan dirimu dan engkau mencela. Nah, ini nang katiga, jangan ada marasa di parasaan di hati nih lah, parasaan di hati jangan ada bahwasanya saurang tu suci, urang hina, saurang baik, urang jahat. Nah, jangan ada parasaan di hati. Nah, di hati andaknya nih. Nah, nya kan semalam sudah kisahnya lah. Kita nih kan kada tahu lagi nasib. Jakanya sudah ada dapat surat nah dari Tuhan, misalnya nah malaikat Jibril mantarakan, pian atas nama si anu bin si anu ahli surga. Tanda tangan pulang oleh malaikat Ridwan nah, penunggu surga nah. Pokoknya mun pian pabila haja mati langsung kami bawa ke surga. Ayu handak batapak dada nah, di kampung nih aku nang paalimnya, paharatnya. Ini kada tahu lagi. Iblis tuh lawan kita kada tantu lagi tabaik siapa. Maksudnya tuh kan lamun naudzubillah min dzalik lah, lamun nang saurang cagar ka naraka jua sama jua iblis berarti jahatnya kan gitu tah. Tabagus, tabagus binatang lagi, binatang mati inya jadi tanah selesai. Ayo masuk naraka lawan jadi kambing, bagus jadi kambing kan gitu teh. Jadi kada tantu lagi nasib. Cuma kita nih maharap tatap haja lawan Tuhan, baamal ibadah itu pasti tatap haja dijalanakan. Cuma artinya ngaran balum kiamat nih kada tahu lagi. Jadi kada kawa di hati tuh ada timbul perasaan lebih baik dari urang tuh, kada kawa lagi itu, kada bulih perasaan itu. Belum tantu pang, belum tantu. Jadi Quran, ada di Quran tuh Tuhan menjelaskan, artinya kan di hari kiamat tuh karena orang-orang nang mahina orang Islam nya zaman Nabi nih. Jadi orang-orang kafir nih di zaman Nabi nih melihat orang Islam ini nah dihinanya, diwarahakannya. Sakalinya imbah di hari kiamat karena di akhirat orang-orang nang diwarahakan orang kafir, nang dihina oleh orang kafir tadi taka surga, orang kafir nang hina ka neraka. Kan? Itu sudah Tuhan menggambarakan dah, itu ada kisahnya di Quran sudah. Jadi artinya berhati-hati benar. Jangan ada anggapan di hati saurang ini baik, urang tu buruk. Nah, itu jangan. Han, kalau ngalih nih, lamun amal ibadah tu lah banyak, rajinan, dusa jahir tapi ada, basorang mancuntan kada, bajinah kada, tilir kada, bajudi kada, durhaka lawan kuitan kada, gawian tu ilmu ibadah haja, sing ngalihan tu menjaga parasaan di hati, sakira saurang tu jangan lebih baik dari urang tu, ngalih menjaga di hati. Lamun nang misalnya kalakuan banu tilir, banu lawan kuitan wani, sakulah kada dipanurun, itu insya Allah tuh di hatinya tuh kurang sadikit rasa sombongnya tuh, kurang. Kanapa? Inya tahu diri. Kada paparakan aku jar lawan sidin tuh jar. Nih urang jar panyakulah lawan kuitan baik, aku nih jar hah tahu haja. Nih urang di kampung nih kalakuanku. Nya ngalih hatinya tuh nah bisa tabarasih gitu. Itu pernah kajadian sudah bahari. Ditulis ulama di kitab dah kisahnya gitu. Nah, urang zaman Bani Israel bahari, urang nih paibadah, ibadah jahir nih, ibadah jahir, sumbayang, puasa, apa banyak. Nah, pokoknya juara satu urusan ibadah sidin itu dasar sesuai fakta, urang menyaksikan berataan. Nah, di kampung situ pulang, di tempat situ ada pulang juara satu ahli maksiat. Nah, jadi sama-sama juara nih. Ini juara satu ahli ibadah, ini juara satu maksiat. Pokoknya kanakalan apa haja, nang kaya apa haja, mauknya, nakalnya, langkap ada di diri urang ini nah. Napa satu ketika bajalan, tatamu di jalan nih. Ujar nang nomor satu nakalnya nih, nah pas banar aku tatamu sidin nang di padan urang salih, urang wali ti nah. Ujar nini, aku handak baparak sidin ha nah, mudahan aku nang jahat banyak dusa ni nah dapat hidayah dari Tuhan, kapingin jua handak bataubat, mudahan aku handak kaya sidin jua, ditulungi Tuhan, diberi Tuhan taufik, aku kawa jua. Di hati ambil baparak nah ka sidin nah. Nah ini malihat ini, nah ikam apa jadi tatamu nang buntat nah ini, mambari muar haja am nah. Jar nang ini di hati nah, aku busia ini mairingi aku, aku supan diwarahan urang di kampung, mati urang aku nakal jua kaya ini. Napa jadi tatamu ini? Pas ini mamaraki, ini indah diparaki. Karena ini marasa suci, Ini marasa kutur, handak baparak ka sini mudahan jadi suci jua. Ada ini indah baparak ini nah. Manyupani aku haja nang ini maka baparak. Nah, saat itu Tuhan memberi wahyu kepada nabi nang ada di zaman itu, bukan nabi kita, bukan Nabi Muhammad, bukan, nabi nang sebelumnya. Ujar Tuhan, sampaiakan lawan nang badua ngini nah, lawan nang nakal ini nah. Dusa kam habis, baamal ibadah silakan. Dusa kam habis kuampuni. Karena hati kam tadi handak maambil berkah lawan urang ini. Nah, sampaiakan jua lawan nang ini nah. Pahala ikam kadada lagi, ikam kada bisi pahala, kutolak saman pahala amal ibadah ikam. Ikam marasa lebih mulia daripada ini. Nah, napa? Han itu ada kajadian sudah bahari itu, ada kajadian sudah. Nya nang itu pang bahayanya nih. Itu pang bahayanya. Urang tuh lah takumpul bisa basapuluh barataan haji barataan. Kena tuh handak berapa kali situ naik haji aja. Han itu tah nang handak mancari han talabih aja tah, talabih aja. Sama pulang bahaji kena, sama bahaji dah misalnya. Saurang samalam plus hajinya ja. Han, nang itu pulang takana ta, ini haji nang larang nih, nang ratusan juta. Ada ini nang haji nang biasa haja, lain pulang kena. Nah, itu tah bahaya. Nya amal ibadah nang kalihatan di awak nih, di mata nih dasar resiko nang sumbung tuh dasar. Itu pang resikonya tah. Kada bujur-bujur bahati-hati, makanya Nabi pertama muntung dijaga, jangan manyambati urang. Nang kadua pulang, dusa saurang akui haja, minta ampun, jangan manyalahakan urang haja. Nah, nang katiga jar Nabi lah, jaga hati lah, jangan ada marasa lebih barasih dari urang, jangan ada parasaan itu di hati. Nah, kemudian pulang, dan jangan engkau angkat dirimu atas mereka itu dengan engkau rendahkan mereka. Nah, diri saurang diambung, urang lain dihantak, jangan jar Nabi nang kaya itu. Nah, jangan nang kaya itu. Ini sudah nang kisah saurang diambung, oh, mengisahakan. Sudah kana urang kana inya kada, ambeh ngalih ai ikam ni jar, kada kaya aku jar, gitu tah, bar, mahawai urang haja itu nah, jangan. Imbah itu ampat. Nang kalima, jangan engkau masukkan amal dunia di dalam akhirat, yakni jangan engkau qasad niat, jangan engkau batujuan, baniat amal akhirat itu karena dunia. Nah, ini nang nomor lima. Jangan amal akhirat ini apabila kita nih baamal ibadah, niatnya, tujuannya itu nah apa? Handak apa? Mun handak masuk surga, supaya disayangi Tuhan, manyukuri nikmat Tuhan, nah bagus. Bagus itu. Tapi lamun lain pada kaya itu, supaya urang sayang, urang mamuji, supaya kana aku naik, supaya viral jar urang wahini tu lah, supaya popularitas, nah itu tuh lain ta, itu salah ta, salah, salah, niatnya nang salah, niatnya nang salah. Nah, jadi ya kaya sumbayang tu kan, sumbayang tu kan sunat kalau dibuati lillahi ta'ala, di muntung nih, usalli farda subhi rak'ataini, misalnya makmuman lillahi ta'ala. Lillahi ta'alanya itu mengucapkan karena Allah Ta'ala tuh, tuh sunat disambat di muntung. Nah, sunat kada wajib. Apa hikmahnya? Supaya ikhlas ini sampurna. Nah, supaya muntung kita tuh baikrar, mangakui bahwasanya amal ibadah ulun ini, ya Allah, karena sampian. Nah, itu tah. Jadi mun sudah disambat di muntung baibadah karena Allah, jangan lagi baunting-unting nang lain ta. Urang mamuji kah kada kah, manyanjung kah kada kah, urang malihat kah kada kah, jangan perduli. Tuhan aja nang penting dicari, ridho Tuhan nang dicari. Sekira Tuhan tuh sayang, Tuhan ridho, Tuhan maampuni, itu aja nang diharap. Inya lamun Tuhan tuh ridho, Tuhan sayang, manusia tuh menggiring. Jaka urang bahuma tuh, amun urang batanam banih, rumput tumbuh haja, han gitu tah. Yang lah, urang pian tuh batanam, rumput tuh tumbuh haja, kada usah ditanam-tanam rumput tuh. Artinya dunia lawan makhluk ini menggiring haja. Mun kita bujur-bujur ikhlas, manusia tuh sayang haja barataan. Bah, siap di kita nih nah, siapa nang pernah sajaman lawan Datu Kalampayan? Pasti kadada nang suahnya sajaman lawan Datu Kalampayan. Tapi kenapa kita tuh ziarah ka Kalampayan? Ya kalo? Nah, Kadang kana bakirim Fatihah, ngirimi Fatihah gasan Datu Kalampayan. Padahal kada sejaman, tapi hati itu katuju. Nah, ini karena urang tu ikhlas. Amal ibadahnya bagus, hatinya pulang tujuannya karena Allah. Dunia saisinya tunduk lawan urang itu. Tapi lamun maunting pujian manusia, seandainya manusia mamuji jua tuh ada masanya, munnya mati manusia tuh ampih, jangan mati, tinggal setaguring haja inya kada mamuji lagi. Dan pujian manusia ini bisa berubah, bisa berubahnya. Lapah pikiran, namun mencari pujian manusia itu lapah pikiran. Jadi pikiran aja tak, kaya apa, kaya apa, kaya apa, saya kira. Kada kasudahannya, kada kasudahannya. Nah, jadi baibadah, apa haja amal ibadah, pasang niatnya karena Allah, maharap ridha Allah, supaya disayang Tuhan. Itu pang diingatakan di hati. Nah, ingatakan di hati. Ikhlas ni kada Tuhan mambari, kada kawa jua. Kada kawa, makanya dipinta, "Allahummarzuqnal ikhlas fi talabil ilmi wa fi nasyrihi wa fi jami'i ta'at." Minta ikhlas lawan Tuhan tu dipinta. Dan kemudian urang nang kaanam, dan jangan engkau perlihatkan amalmu. Amal tu jangan dipamerakan. Ni amal nang kawa disimpan, nang kawa basambunyi, disambunyiakan haja. Nang kada kawa, nang kaya maajar ni kada kawa basambunyi pang. Jadi imam, jadi khatib kada kawa basambunyi. Ya kada tadah, nah itu. Kada kawa, kada kawa marahasiakan, kada kawa. Cuma karena ada, jadi ada nang kawa disambunyi, sembahyang tahajud tu kawa jadi sambunyiakan, jangan dikisahakan. Apa jar subuh ti? Aku pas rahat sumbahyang tahajud ti kam jar takipik, bunyi apa tu? Anu jar, ada urang rabah di, aku pas rahat sumbahyang kam jar takajut banar. Nah, kada usah disambat sumbahyangnya tu, kada usah sambat. Bunyi apa jua pina galu banar ti jar. Anu jar ada nang rabah. Aku banar takajut jar jam setengah 4 ti jar. Nah, itu haja. Nyana tu jangan aku pas rahat sumbahyang. Nah, pas rahat sumbahyang itu jangan disambat. Jangan disambat itunya. Jangan disambat. Jangan disambat. Itu ini ngalih jaga tu ngalih. Ngalih banar ta. Muntung tu handak manyambat ta. Kada parlu jua disampaiakan, kada parlu jua itu. Kada parlu jua. Jadi mun nang kada kawa disimpan, musti taarai, baarai lawan urang tu biar aja sudah. Kada kawa basambunyi. Nah, lamun nang kaya baca salawat barapa ribu pian misalnya sahari, itu kan sudah dikisahakan nah. Istighfar barapa ribu, itu kan sudah dikisahakan nah. Sumbahyang duha barapa rakaat, kada usah dikisahakan nah itu. Pian tamimpi siapa, kada usah dikisahakan. Aku suah tamimpi Datu Kalampayan, misalnya aku suah tamimpi Syekh Saman, kada usah dikisahakan itu. Yang penting hasilnya haja, nya kaya itu. Nya kita nah, kita tu kadang bagus aja pang, kita tu kadang aku jar suah tatamu Guru Sekumpul, suah basalaman, ayo bagus aja. Tapi anu inya nang utamanya tu hasilnya tu nah apa? Amun sakadar habis dipandir haja kada jadi apa-apa, malah bahujung dusa haja jadinya amun kada bisa menjaga hati. Malah itu jadi salah satu, jadi harus apa, jadi harus jadi pendorong lawan hati kita. Oh, aku bahari pernah tatamu Guru Sekumpul, misal pernah basalaman dengan Guru Sekumpul, aku harus manuruti akhlak Guru Sekumpul. Nah, apalagi gambar bepajang di rumah misalnya, oh, gambar lawan guru misalnya, gambar musafahah. Itu mesti kita tuh harus bujur-bujur harus jadi urang baik. Artinya tuh kan jangan sampai kita sudah musafahah tapi kalakuan masih kada sanunuh lagi. Ini manyupani guru jagarnya. Nah, itu. Kaya urang tuh lah, sakulah misalnya di tamatan pasantren anu jar, kalakuan tuh disasuaiakan tuh lawan tamatan pasantren tuh. Jangan saurang tamatan pasantren tapi kalakuan kaya tamatan sakulah umum. Nah, ini ngarannya manyupani. Nah, itu tuh salah. Jadi berat tuh, berat nang itu tuh. Amun kita tahu anunya teh. Jaka iya kaya itu tah, mun kita apakah karena justru kita karena terhubung dengan orang soleh, kita mesti sedapat mungkin kita harus menjadikan diri kita jadi soleh jua. Gitu. Tanggung jawab, tanggung jawab apa bahasanya tuh lah, tanggung jawab ya, atau mesti ada sesuatu yang harus kita jaga lah, itu hubungan lawan orang soleh itu dijaga. Jangan sampai kita pernah musafahah, pernah batamu lawan Guru Sakumpul, tapi akhlak kita kanapa kada manuruti sidin? Nah, salah am itu. Jadi urang batamuan, basalaman lawan sidin, misalnya ziarah ka kubur sidin, itu supaya kita tuh maniru lawan sidin jua, sadapat mungkin kita maniru. Bukan sakadar nang kita sudah ziarah, bagus saja ziarah tuh, basalaman bagus saja. Cuma kita tuh harus adalah perbaikan di diri kita tuh, ilmunya, ibadahnya mesti. Gitu. Ada tanggung jawabnya, jar, ada anunya. Ada nampak aja urang bahasa wahini tuh, artinya disesuaiakan, han, kita tuh disesuaiakan kalakuan tuh lawan sidin, disesuaiakan samampunya lah, samampunya. Jaka guru katuju baca salawat, baca salawat. Jaka guru panyumbahyang, guru manahajud, nah, kita gawi, han, kaya itu nah, itu nang bujurnya kaya itu nah. Jangan bakakunya haja, aku murid Guru Sakumpul, tapi kalakuan kada sama Guru Sakumpul, itu kada murid sidin, lain kalakuan tuh, ya kalo. Nah, jadi urang tuh, urang-urang saleh tuh di antaranya kada wani tuh bapadah pernah tatamu siapa, pernah tadapat siapa, seorang tuh murid siapa, bisa kada wani bapadah, karena marasa asa balum pas lagi lawan paguruan nih, kalakuan kada pas. Nih, lain nang tujuan lain mencari kehormatan di sisi manusia, bisa aja bakisah-kisah ta. Nah, kisah-kisah. Wih, aku jar taimbai makan bahari lawan guru si anu tuh, taimbai makan bahari. Nih, rancak banar sidin naik ka rumahku tuh. Tapi saurang kenapa kada baik lagi kalakuan, untungnya dinaiki sidin rumah. Untungnya. Nah, begitu pulang. Nah, jangan gitu lah, jangan memperhatikan dan jangan engkau membesarkan akan dirimu di dalam majlis. Nah, jangan maambung diri, kada usah gin. Karena supaya takut manusia daripada kejahatan perangaimu, dan jangan engkau berbisik-bisik pada seseorang padahal ada padamu orang yang lain daripadamu, dan jangan engkau tinggikan akan dirimu, dan jangan engkau besarkan akan dirimu atas manusia, maka hilang daripadamu kebaikan dunia dan akhirat. Nah, apabila sumbung, dunia akhirat dihinakan Tuhan. Dan jangan engkau carik-carik kemaluan manusia, yakni jangan engkau umpat akan manusia, dan jangan engkau aibkan akan dia, maka mencarik akan dika oleh anjing yang di dalam api neraka pada hari kiamat. Firman Allah, "Wan-nasyitati nasyta." Artinya, demi yang mencarik merobek akan carikan, demi yang mencarik merobek akan carikan. Adakah engkau tahu, ya Muaz, maksudnya anu firman Tuhan tadi? Siapa yang mencarik-carik itu? Maka kataku, apa itu demi bapakku engkau dan ibuku, ya Rasulullah? Maka sabdanya, itu anjing di dalam api neraka yang menggigit akan daging dan tulang beberapa gigitan. Nah, jadi sidin lah jaga muntung, jaga hati, gitu tah. Ujar pasan Guru Sakumpul tuh bahari, jaga muntung, jangan mangupat urang. Yalah, jangan badusta, jaga hati, jangan buruk sangka, jangan marasa lebih baik dari urang tuh, itu lah. Nang paling mudah tuh dah kita nih katuju badadangar dah kaitu tah. Ya, ada ilmu, ada pengajian, kita hadir, ya lah, apa nang kita pahami, nang kita dapat situ kita amalakan samampunya. Nah, nang penting banyak-banyak minta ampun lawan Tuhan, ya tah, amal ibadah tetap jalan, nah itu tah, itu aja. Doa, berdoa tetap lawan Tuhan, itu aja. Jadi ilmu ibadah, ilmu ibadah itu pang. Sambil di hati ini mengharap ridhonya Tuhan, mengharap rahmat Tuhan, keampunan Tuhan. Nah, itu tah. Insya Allah tah, mun kita nang kaya itu, insya Allah, insya Allah Tuhan pengasih penyayang, Tuhan pengasih penyayang. Salamat haja berataan, insya Allah, asal kaya itu aja. Amin, amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'a, wal batila batila warzuqna ijtinaba. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Ampun maaf, ampun berat. Alhamdulillah.